Całą masz. automat. Koneskro masz. Kiełbasę, czy kurwa cygaro, czy wiesz, tytoń, czy... No ja wiem, koninę też jedzą, wiesz. Fotografa jesteś, Paweł. Wietnam masz tu masz, wiesz, Ale chyba Masahan też. tu masz Japonię, nie? No wiesz, Han Masa, czy nie Masa? Han na Han, niektórzy jedzą ryż. O, Rekire, no to Hongkong, patrz, Hongkong. Do Hongkongu nie jedziesz? To pojechałbym, No. Ale tam nie do miejsca. a na koło staną. No. Kurwa no. Północ jest tam, wiesz. Wejściu w atmosferę, wiesz. No jestem w atmosferze czy coś.